Этәгеҙ ныҡ итеп. Нас һаумыһығыҙ, беҙҙе снегом замело бында. Әйҙә үтегеҙ. Ошо мөйөштән генә. Һаумыһығыҙ. Яңы йыл менән. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, әйҙә үтегеҙ. Только мынау еүешкә генә баҫмағыҙ. Бында вообще капец лысҡылдап ята. Сразу ошонда баҫағыҙ носкиығыҙ менән. Хәлдәрегеҙ? Һәйбәт, яңы йылдар менән. Рәхмәт, сезнең дә яңы йылдар менән. Мин инде торҙом сәғәт 8-ҙә, әйтәм, былар килә тип. Беҙ иртә йөрөйбөҙ инде. Молодцы, мин тоже иртә торам ул. Короче, дуҫтар, иҫләйһегеҙме, былар кемдәр? Был мына Илдар Мед. Мин аны Илдар Мед тип яҙып ҡуйғаным. Теге ваҡыт бал алғайыҡ бит инде. Нисә банка алғайыҡ әле? Ай, мин иҫтә түгел хәҙер. 20 әле. 30 ҙа һуң, 30 шул. Короче, 30 банка өс литрлыҡ алған бит. Весь күстәнәскә таратып бөттөм туғандарыма, әсәйемдәргә, ҡәйнәмдәргә, килендәштәремә весь, короче, таратып бөттөм дә үтә. Үҙемә бер банка тороп ҡалған. Шунан һуң яңыраҡ әсәйгә барған, әсәйем әйтә: "Илдарға звонить әле, ти, ҡасан бал алып килә, бал бөткән." Улар тоже ике банка балын ашап бөткәндер. Ул һеҙҙең балығыҙҙы весь таратып бөтөрҙө. Шунан Альберт әйтә: "Вот, ти, һин ҡышҡылыҡҡа бал алдың түгелме һуң, ти?" Мин әйтәм, минең бер банка тороп ҡалған, мин әйтәм. Мин аны ҡарамайым даже теге. Весь тыҡтым да инде, алам да китәм, алам да китәм. Потом смотрю, нету. Думаю, офигеть. У нас в деревне свои секреты красоты. С вечера ведро пива, утром ни одной морщинки. Илдар хәҙер үҙе генә машина менән йөрөтөп бал һатмайым ти. Озонға, Вайлдберрисҡа сығам ти. Представляете, мына кешеләр даже балдары менән Вайлдберрис, Озонға сыға, дуҫтар. Как вы до этого дошли? Как додумались? Ну, у нас Ну, андай друзья, продукты знакомые, аласың. Да. Без скорее меда будем там продавать основные. И мед с орехами, подарочные наборы. Планируем пока. Пасекада йәшәйбеҙ беҙ йәй көнө. Нифига себе, ну һеҙ йәштәр ҙә һуң, ҡыйын түгелме пасекала йәй үткәрергә? Юҡ, как-то уже менә һағындырта, менә уже һағындыра башлады. Это Әйме. беҙҙең образ жизниға әйләнде инде, что беҙ уже анһыҙ тора алмайбыҙ. Ҡыйын менә әйләнсәк менә күңелгә тарта шунда барырға. Йәш ҡыҙҙар өсөн дә йөрөйҙәр, туҡта, тырнаҡ эшләтәм, керпек эшләтәм, салонға барам, массажға барам, тегендә барам. Ә кеше мына ниҙә йәшәй? Йәйләүҙә. Йәш кәләш алған да, ой, бикләп ҡуйған. Сығармай йәш кәләшен. Мине урларҙар тип ҡурҡа ул. Шуға күрә мине ҡырҙа. Вот каждая порода по-своему инде. Башкирский порода иртән сығып ҡарай ҙа 9-ҙа. О, һыуыҡ ти ҙә кереп китә. Бөгөн һыуыҡ ти ҙә кереп китә. Во время медосбора ике умартаны ҡуябыҙ, вот башкирская и немецкая. Башкирская активнее летает сама инде. А мед собирать немцы больше. Потому что башкирская начинает работать с 10, работает до 5, еще перерыв на обед. Ә тегеләрҙең Ҡымыҙ эсеп алалар. Ҡурай тартып теге Илештең бер кафеһының ни хужаһы әйтә бит. Һеҙ башҡорттар ти, эшләргә яратмайһығыҙ. Ҡымыҙ эсеп, ҡурай тартып тик ятаһығыҙ. Күстәнәскә орешкимде бирәйем әле. Азалия әйтмеште, че опять орешки дерсең. Сыҡмай тороғоҙ. Мына һеҙгә күстәнәс. Орешки. Тәмле генә малайҙарығыҙға. Тәмле итеп сәй эсәрһегеҙ. Ул ныҡ тәмле орешки, между прочим. Уже расцвела, ай. Әле һаман сәй эсәгеҙ. Вот это новая машина взяли, что ли? Нет, это старая. Это моя Это его машина, рабочая. Хәҙер Альберт ташыша. Ух ты. Ой, дуҫтар, самый тәмле бал мына у Илдара. Гречичный просто бомба. Или мин үҙем шуны гречканы яратҡас микән? Просто минең өсөн ныҡ тәмле бал гречканыҡы инде. Аның бөтөн балдары тәмле. Но гречканы мин вообще обожаю инде. Әсәйем прямо инде тоже үлә инде. Үҙем ана әйтәм бит, таратып бөткәнем күстәнәскә балдарым. Үҙем балһыҙ тороп ҡалдым. Шуға Илдарға звонить итәм, әйтәм, Илдар, бал ҡалдымы? Ҡалды ти. Аллаға шөкөр, ҡалған. Кстати, беҙ беләһегеҙ бит инде, вайн төшөрөп йөрөгәндә чисто случайно беҙ таныштыҡ. Ә, чисто случайно һеҙҙе күреп ҡалып, Әй. минең иптәшем күреп ҡалды ҙа, по-моему, башкирская домохозяйка тине, барабыҙ. Мин әйтәм, әйҙә ни барып киләйек. Ҡыҙыҡ. Фотоға төшөргә генә тип барған инек. Әй, фотоға төшөргә генә тип килделәр ҙә, шуның сәй эстек. Шунан һуң былар миңә бал ҡалдырып киттеләр, бал ҡалдырғандар, килеп тороп балдары тәмле. Ә улар как раз мына ошо күршеләргә килгәндәр ине, бал алып килгәндәр ине. Оказывается, улар прямо өйгә прямо с доставкой бал у них. С доставкой же, бе? С доставкой, да. Ух ты! Мындай ҙа бар с доставкой. Әсәйем еще не заказать нимәкәй ул сепрәк нимән, нимәкәй ул, короче, балҡорттарҙың буғы бар нимәкәй була икән. Короче, прополис менән. Әсәйем шуны нитә, баш теге еҫкәй, представляете ме? Бүлмәгә, спальняға ҡуйып ҡуя, мына ошоно. Мына Мына ул холстик. Дуҫтар. Шул холстик тип атала. Әйе. Был нимәкәй һуң мына прополистар бит инде. Прополис, әйе. Весь Ой, прополис һанып бөткән. Рәхмәт. Һин, получается, шуны һымаҡтарҙы һатаңмы? Оказывается, кешеләр Һатам, күп ала икән, Әйе. бит. Кешеләр менә бил ауыртҡан кешеләр мунсала эҫелә ташлап тоталар, сыҡҡанда ғына. Аһа. Саҡ ҡына йылытып алалар ҙа билгә ҡуйып бурайлар. А, Шул йылы нифига килеш кенә себе. Прополис белән. Аны мунсаға һалып тоже еҫе сыға бит Иҫе инде. эсендә булалар, На әйе. стену вешают мунсаға. Да. Әйе, Вот эҫенән это иҫе да. сығып, тәмле булып ҡына. Ну, не. Ароматерапия. Ароматерапия. Вот, дуҫтар, действительно, ароматерапия. Банщики берут. Рәхмәт. Банщики берут. Именно әсәйем вообще спальня ҡуйып. Хәтәр тәмле лә улай. Альберт, еҫкәп ҡара әле. Вообще ароматный. Ох, рәхмәт. Вот эту курицу производят в Благовещенске, в Республике Башкортостан. Смотри название. Халяльная курица. Латифа. Курица производится в Башкортостане, да. Значит, должна быть имя Латиф, Миләүшә, Мәстүрә, Ну давай купим Туҡмасбикә. курицу и Миләүшә. Әпипә. Тоталар ҙа иностранный исемдәр ҡушалар. Разве так можно? Еҫкәп ҡарайыҡ әле, Латифа һаһымаған. Юҡ, Латифа һаһымаған. Кстати, закажи мне книгу Какую? На Wildberries. Я это, поставила себе цель в этом году. Прочитать одну книгу. А чё? К концу года. Ну хотя бы так, Азалия, или чем вообще не читать? К 31 декабря прочитать. Ты хоть вообще чувствуешь, что я, твоя мама отупела со своим инстаграмом, Нет, ну бляха-муха? всегда такой была. Я не тупая. Я только кажусь тупой. Но на самом деле я не тупая. Чё ты ржешь? Вот ай. Чего? Значит, думаешь ты, что я тупая? Нет, ну это так смешно звучит. Смешно звучит. Я не тупая, я только кажусь тупой. Приходила со школы, сумку кидала, да. Даже ее не открывала. И меня бабушка никогда даже не спрашивала, ты уроки сделала, нет. Никого абсолютно не интересовало, я уроки сделала или нет. Зато всех интересовало, һин боҡ күрәнеңме, нет. Вот этот только вопрос волновал бабушку с дедушкой. Һин боҡ күрәнеңме? Бесән һалдыңмы? Малдарға һыу эсерҙеңме? И хоть бы кто у меня спросил, ты домашку сделала, нет? Ты заколебал свистеть. Ну, блин, машину. Тонал свисток, блин. Из-за чего это может быть? У Альберта тонал свисток, дуҫтар. Он когда дышит, свист издает его нос. А чё? А что такое, я не могу понять. Ой, Алла, уны һөйләмә, быны һөйләмә, шайтма, былайтма, бляха-муха. Үпкәләргә тиям, һинең ҡушыңды, бля. А ты, һин үпкәләнең. Чтобы я не рассказывала твой нос. Тебе можно физруком работать. Вот Даже, теперь точно обижу. даже свисток не нужен. Будешь ходить такой, самое главное, дышать. За мной. Не, мин күтәреп йөрөргә тейеште. Башыма ябынмай инһәң буламы? А? Сәләм. Яулыҡ ябындыра. Ма. Ой, рәхмәт. Һинең заказың килде. Ой, ҡыҙыма ҙур рәхмәт. Ана шул шул сыпыра. Ҡара, еҫен еҫкәп ҡара. Еҫе сығып тора. Тегеләр минең бөткән бит ул. Бөткән, ә. Эйе. Ул һата икән, оказывается, шуларҙы еще. Эйе, ярмаркала ла торғайным бит мин һатып. Аяҡ һыҙлағанда, ҡул һыҙлағанда урап яталар, тубыҡтар ауырта. Даже мунсаға һалалар ти, ерҙә Мунсаға элеп ултырғанда. Әй, мунсаға элеп ҡуялар ти. Элеп ҡуям мунсаға. Ароматерапия ти. Эйе, мин алдыр, үҙең алдырҙыңмы? Юҡ, ярай бит һиңә бирҙем. Не, алып ҡуям. Юҡ, кәрәкмәй, ярай, ал, Тағы заказ кәрәк. иттермен. Ана, дуҫтар, телефон номерым яҙып ҡуйығыҙ, иҫләп ҡуйығыҙ. Вообще, Балы тәмле. балдары ныҡ тәмле. Таҙа ҡарабойҙай балын табыу ни ҡыйын бит ул. Ай, Булмай ҡарабойҙай. Ладно. Ярай, һин уҡытам, дәресем бар. Эй, дәресем бар шул. Минең күлмәкте кейеп алған. Ладно, давай, пока. Юҡ, беҙ эстек, ашаныҡ, тегеләр килделәр, мин уларҙы ҡунаҡ итеп нитеп ҡайтып киттеләр. Короче, я что-то побоялась заказывать штатив на Wildberries, поэтому приехала на центральный рынок, где раньше брала. На центральном рынке есть очень хороший магазин, специализированный, где продают только штативы и еще там какие-то приспособления для съемок. Короче, все, что касается съемок, Профессиональных и непрофессиональных. Есть вот на центральном рынке магазин. Вроде на третьем этаже. Как называется сейчас, кстати, подскажу. Теге магазин, дуҫтар, «Фотограф» тип атала икән. На третьем этаже находится. Вот. Вот так, «Фотограф». Вот, фототехника. «Точное время» эргәһендә. Тут, короче, что только нету, дуҫтар. Бына, начиная вот от такого освещения. Видали, да? Вообще офигеть, бында техника, дуҫтар. И даже у нас старый модельдәр бар. Доисторический. Который самый первый был пользовался, помните, кольца. А мин былар бар икән, оказывается. Мин был магазиндан уже где-то икеме, өсмө штатив алып баттым. На самом деле мин штативтарҙы ватманым. Видеомейкерҙар киләләр ҙә бит. Оказывается, многие видеомейкеры не умеют пользоваться штативом. И обязательно минең бер штативты боҙоп ҡайтып китәләр. Представляете ме? Вот хәҙер последний штативымды Нәфисә боҙҙо. И вот сейчас пришлось опять приезжать, приехать за штативом. Более надежные штативы, они в ценовой категории 6-7 как раз. Ну и здесь, конечно, сломать что-то очень сложно, потому что Да, ничего не все, прочное. Все металлическое. Вот. По поводу того, как крепить телефон. Не пружинка, а крутилка. Это значительно удобнее. Подбираем нужную ширину. Вы чуть-чуть вот ослабили, подобрали ширину, по которой он влазит, причем желательно вот так сверху, то есть не пытаться вот так его засунуть, А, найти сверху. положение, вот в котором он вот так заходит. Все примерно нашли, клоняем как нам надо, куда надо, то есть Всё, ладно, никаких, поняла. Никаких проблем. Всё, всё, Вот. хорошо. Все металлическое. Сломать Да, будет всё. сложно. Можно? Вот это берем. Да. Азалияны Аделинаға ҡалдырайыҡ та. Шуны барып. А что, Азалия у нас кушает, нет? Азалия, ты кушаешь? Ты кушаешь, да? А, Азалия, оказывается, тоже ест. Да, я питаюсь, съела, Азалия. Воспитание платное. Питание платное. Мы просто привыкли, папа, мам, в городе. Без тебя же кушаем всегда. Талончик. А тут ты с нами поехала. Ладно, мы тебя накормим, так уж и быть. Спасибо, такие вы добродушные люди. Добродушные родители, да? Да. Бына мин үҙемдең яратҡан пирогымды алдым. Бәрәкәттән просто обожаю ошо пирогты. Алдым плов. Альберт, как всегда, үҙенең балығын алды. Ҡара, ниндәй төрлө-төрлө балыҡтар бешерәләр. И это что такое? Печень. Печень какой-то. Ну ты что такое? Где ҡаты? Ну, блин. Единственное, миңә Бәрәкәттә, знаете, что не нравится? Икмәк лаваш такой свежий, там генә, как шеф ниҙә, бургерҙа. Ай, шеф бургер. Какой? Шеф нимә кәрәк? Биг шефта. Ну, там дал лаваштар там. А бында какой-то ҡаты икмәк. Знаете, с каких времен я люблю узбекские лепешки? Тандырҙа бешкән. Мы когда маленькие были, поехали в Узбекистан. В Ташкент. У нас родственники там жили. И там, короче, баҙарҙан лепешка беҙгә бирҙеләр. Тандырҙан прям баҙарҙа. Ой, вкуснее. Вкуснее лепешки я не ела до тогда. Это просто обалденно вкусные узбекские лепешки были. Аделинаға звонить иткәйнек. Хәҙер Азалияны алып киләбеҙ. Ай, хәҙер киләбеҙ тигәйнек, Аделина әйтә, меня дома нет, ти. Я не знаю, когда я дома буду. Һәм мы беҙ әйтәбеҙ инде, мы Азалию тебя оставим и уедем, ти. А тогда я сейчас скоро дома буду. Не хочет, чтобы мы заезжали. Элек йәш саҡта, между прочим, я тоже так себя вела. Когда родители звонили, хәҙер киләбеҙ, тиһәм, мин әйтә торғайным, меня дома нет. И шунан һуң әсәй килеп инә лә, представляете ме? И первую очередь, ни, мусорканы асып ҡарай торғайным. Знаете почему? Азалия, как ты думаешь, почему өләсәйең открывала мусорку и смотрела? Смотреть, что ты ела и не пила ли ты? Сразу в первую очередь мусорканы аса ла и ҡарай торғайны. И ничего не находила. Потому что мама все выбрасывала сразу. Тетя? Потому что мама все выбрасывала сразу. Да, надо следы преступления сразу убирать, не оставлять. Конечно же, майонез. Это одна из самых нужных вещей у нас в доме. Мы обычно берем вот такой «Слобода» оливковый натуральный. Вот все. Сладкая кукуруза. Ее взял папа. Наверное, он ее будет есть. Тут вот такие маленькие три штучки. Я не умею готовить брокколи, но я погуглю в интернете, как готовить большую брокколину. Может, просто вот это отрезать надо, я не знаю. Но это мне напоминает дерево. Фасоль. Вот такая вот фасоль стручковая от Global Village. Мы обычно всегда такую берем. А, мама обычно готовит овощи и добавляет туда фасоль. Огурцы. Кисло-сладкий Хайнс. Видимо, его взял папа, и он же будет его есть. Вот один какой-то длинный, другой помятый немножко. Это рис для плова, тоже от Global Village. Мы часто такой берем. Маме такой рис нравится. Рожок, полубублик. У дяди Вани очень вкусные огурчики, мне они нравятся, я постоянно их кушаю. Ты только эти огурцы ешь, инде? Ну да. Томатный кетчуп Хайнс. В детстве всегда была реклама молочного, ой, Киндер Пингви, и там было: «Киндер Пингви я люблю, Киндер Пингви я люблю». Вот. Я всегда смотрела эту рекламу, мне хотелось кушать Киндер Пингви. А это молочный лампочек. А он очень вкусный, бисквитный. Вот мне хотели этот Киндер Пингви, но мне его никогда не брали. Поэтому я его сейчас ем. Это имбирь. Вот такие помидорки. Сельдерей. Кто не в курсе, мама собирается начать пить сок сельдерея, чтобы похудеть. Вот три штуки сельдерея. Она сказала, что через 3 месяца ее никто не узнает. Вот мы с вами узнаем через 3 месяца, узнаем мы ее или нет. Также мама сказала, что будет есть каждый день сырую морковку, когда ей будет хотеться есть. И поэтому через 3 месяца мы ее не узнаем. Она изменится благодаря двум пачкам морковки и трем пачкам сельдерея. На этом все. Спасибо за внимание.